Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam pengerindu, dalam jaku Tuhan, dalam roh enggau pemendar. Nyadi dalam Kristus laban kitai enggi Tuhan. Kitai nemu Roh Kudus nya udah ngechup kitai endang enggi iya empu. Lalu nuan udah dibeli ngena darah Jesus. Anang ninggalka jaku nya, tulis keh. Tulis ke jaku nya ngambi jaku nya idup ngambi jaku nya bebuah berkali-kali lipat berbuah bebuah lebat nyadi dalam Kristus. Anang bebuah enggau kebepura-puraan. Anang bebuah enggau buah ti ngasuh mangah kiba kanan tak nadai reti. Bebuah meh di dalam jako iya. Enti kitai bebuah di luar iya, nya nadai tuju sereta nadai reti. Menyadi dalam Kristus, laban tua ngembuan Tuhan, tua ngembuan Roh Kudus, tua nerima semua utai tu, lalu tua nemu Sitan deka ngereja ke tua lalu Sitan mega deka naka ulih iya iya. Iya nemu uhh maya iya nyuka abih. Nyadi iya nangkat ulih iya. Nangkat ulih iya iya nangkap kitai, iya manyuk kitai. Nya meh aku selalu madah menyadi dalam Kristus, nama-nama utai ba dalam pengidup nuan ti bedau diserahka nuan ngagai Allah Taala, ti bedau diserahka nuan ngagai Jesus Kristus ti Tuhan. Utai nya ah dikena Sitan manggung pala nuan empu, dikena Sitan ngelaban nuan, dikena Sitan ngasuh nuan nyimpang ari jalai ti betul. Kingat. Kereta api pan bisi landasan iya empu. Enti iya ngelui ari landasan iya reti iya, iya kebabas ku kitai. Iya nya tadi nyudah enda betul reti bisi utai jai reti iya. Lalu iya ngundan uhh mayuh orang kitai nemu utai nya accident uhh ni ke ngembuan pemedis uhh ni ke nadai nadai kitai kitai nemu ambi ke chuntoh nya tadi laban enti kitai meratika kereta api tu iya bisi landasan ke kiba landasan ke kanan macam-macam berbagai-bagai landasan okay berbagai-bagai tempat. Nyadi ba dia tadi nuan enggau aku enda tau enda nemu milih ni ke jalai ti betul. Nuan bisi pilihan diri empu bisi pemutus runding diri empu. Penting pemutus runding nya menyadi dalam Kristus. Nya alai nuan enda tau enda diaku diakui oleh iblis sitan nya tadi. Reti nya nuan tu ukai roh sengapa, ukai semina roh kudus, ukai semina Jesus ti Tuhan ti ngaku nuan anak iya. Ukai semina ah munyi ku aku tadi roh kudus ti nuan tu enda enggi aku, aku ba dalam tubuh nuan aku ngechup nuan seal reti iya nuan enda enggi aku. Betul. Nyadi ditu aku ka madah ngagai kitai iya nya Sitan ngaku nuan anak Allah Taala baru sida iya nyugesah baru sida iya tu tadi berati-ati. Sagi sida bala sitan tu enda ngaku nuan tu anak Allah Taala bahaya. Laban orang nya pan nemu, orang nya pan enggau Allah Taala dulu suba. Kitai nemu cherita nya. Au kitai meda ba nama nya ba Bup Kudus sebedau utai tu nyadi bisi peperangan nyadi ba ba serega din kitai nemu cherita tu baka ni gaya de nya. Awak ke nuan enggau aku ditemu orang bukai ari segi nama ari segi buah tua. Buah nya nanda ke tua tua endang sigi lain ari orang bukai. Penting amat ngambi lebuh nuan endang sigi amat amat begulai enggau Tuhan menyadi dalam Kristus betul. Roh Kudus, Jesus Kristus Tuhan kitai ngaku tu anak uhh dikesayau ka aku sitan pun uhh ngaku mesti nya. Ok nya dalam kategori uhh kitai ka uhh besampi ku orang nya kategori pelepasan kategori uhh pengerai. Ok nya manah tang awak ke nuan enggau aku nemu baka ke sehari tu siti utai ti patut digaga kitai orang iya ke nitih tauka orang iya ke ngembuan pengarap ngagai Tuhan iya nya nama pengawa ti digaga iya ampun ke meh. Nyadi aku ka madah ngagai kitai. Ba video sekali tu iya nya ampun ke meh. Aku nemu ba video ku iya ke sebedau tu. Aku bisi uhh madah ngagai kita mega pasal ampun ke meh. Lebuh aku nandu nya dua kali dalam uhh aku madah ngagai kita tauka sharing jaku Tuhan utai nya amat penting ampun ke meh. Menyadi dalam Kristus. Ampun ke meh. Tu salah siti prinsip Tuhan aku ka kitai Kristian anang nitih ke orang sengapa. Anang ka betunda-tunda enti nuan enda nemu utai. Enti nuan enda ngelala Roh Kudus. Enti nuan bedau ditegur Roh Kudus. Anang ka nunda orang sengapa-sengapa. Baka aku suba. Aku suba betul aku gagit. Aku ngembuan ati ke Tuhan suba. Taja pan aku ngembuan ati ke Tuhan tang mayuh ga aku tu nyu kena panyuk bala sitan. Betul. Sebedau nuan ngelala Tuhan, nuan nuan sigi ngereja pengawa sitan deh. Ya dipanyuk sitan, makin desire tu nya makin besai, makin chara sitan ngelaban nuan makin lain. Makin nuan tu tadi nemu sapa diri empu, makin chara sitan tu ngereja ke nuan makin lain strategi iya. Kingat ke manah-manah. Betul. Enda iya tetulih ke nuan bekeni gaya orang bukai ka nyadi mangsa, nyadi victim. Udah nya tadi enda orang bukai lagi iya ngereja ka kitai ari segi alam sekeliling kitai. Oh puji Tuhan. Mayuh tai ka disebut pasal strategi sitan tu. Nya meh orang ke ngembuan roh kudus sida tu endang sigi dipeda bala sida sitan ke nya. Ukai ditenung ke nya aja tang nyadi sasaran munyi ko kitai. Nyin sasaran utama kitai nyin ketuai sida iya, ko bala sitan. Nyadi nuan udah masuk dalam jaku Tuhan reti iya nuan dah nerima nyadi nuan enda tau enda tau terus ngereja ke pengawa nya. Anang meri peluang. Kingat anang nama? Anang meri peluang. Kitai patut deh, kitai patut ngereja ke pengawa Tuhan. Ke nya reti iya. Nyadi ku aku tu tadi begetu nyadi dalam Kristus. Tua enda tau enda nyerang dulu sebedau sida nyerang tua. Mereti nama ti aku. Ti tua nemu ti din udah bisi enda manah, ditu tu udah besampi dulu. Tuhan tulung aku, aku ka ngaga tu tu nya tu nya. Enti bala tu begetu aku begetu. Tua reti nya tadi tua nyedia kediri empu. Nyedia kediri empu tu reti iya tua enda tau enda dipenuhi tauka dibubuhka jaku Tuhan mbuan kaul lalu tua nemu Roh Kudus bisi enggau tua. Ok mansang. Tua pun mansang. Baka nya eh. Anang ngumbai kaban belayan tua eh ke manah daripada tua nya tadi deh. Amat chukup manah ke tua. Aku dah meda gaya iya manah ke tua. Minta ampun. Sapa-sapa orang au enda ngira derajat iya bekeni, enda ngira iya bekeni gaya manah gamal bajik tauka ngembuan semua utai. Eh ke ba dunya tu enda ngira keni gaya tang lebuh disebut ke nuan ngelala Jesus ke enda. Sama mega enda ngira gerija ni nadai kira. Semina aku ka nanya nuan, nuan ngelala Jesus ke enda? Nya aja udah chukup. Mantup ke semua utai nya awak ke semua utai nya nyadi nyemetak magang. Au engkeman magang dalam ati semua orang ke ninga. Nuan ngelala Jesus ke enda? Ok. Baka nya reti iya tadi. Nyadi kitai pulai topik tu baru ampun ke meh. Ampun ke meh munyi ku aku tadi. Siti instruction tauka order ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Laban iya Maha Pengampun, nuan di baruh iya, nuan enda tau enda tau enda ngampun. Ukai ketegal nuan manah nuan ngampun. Ketegal nuan jai nuan ngampun au. Amat nama ti aku tu begetu nyadi dalam Kristus. Ketegal aku jai Tuhan meh ngampun ka aku laban aku mutar ke diri empu ngagai iya. Pengampunan nya bisi ba aku. Lalu aku tu tadi enda tau enda ngengkahka pengampunan ti diberi Tuhan nya ngagai orang bukai. Nyadi iya ari atas ke baruh lalu ke bukai. Okay. Lalu ngagai orang bukai reti iya. Nya ekaman nyadi dalam Kristus. Legi kita mereti ke iya. Okay. Nyadi ditu, Jesus meri jaku tangkan ngagai kitai semua. Kitai meratika dua bansa Israel bab tujuh ayat 14. Ampun ke meh menyadi dalam Kristus. Tu lebih ngagai keselamatan jiwa nuan empu. Ok, nyadi kitai meratika tu dua bansa Israel bab tujuh ayat 14. Enti nembiak aku ngemaruhka diri besampi ngagai aku lalu ngelekaka jalai sida ke jai, nya baru aku deka ninga sida ari serega lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida sekali da agi. Enti anembiak aku ngemaruhka diri. Pu panjai cherita nya menyadi dalam Kristus. Ngemaruhka diri reti iya nya ulih nyadi sejam setengah jam nya. Besampi ngagai aku lalu ngelekaka jalai sida ke jai nya baru aku deka ninga sida ari serega lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida. Okay. Nyadi lebuh Jesus meri kitai jaku tangkan tauka lalau tu, reti nya iya madahka jalai iya ngagai kitai tauka utai patut digaga kitai. Enggai ke nuan sebaka enggau orang bukai ti nadai pengampun. Kingat, prinsip iya begitu. Nama-nama utai ke ditanchang nuan ba dunya tu deka ditanchang ba serega. Ah, tu nuju nuan enggau aku. Okey. Nuan ngelepaska pengampunan, Apai di serega ngelepaska pengampunan. Reti kitai. Nama-nama ti ditanchang nuan tauka dilepaska nuan, semua nya deka nyadi. Nama kebuah ke munyi nya? Enti nuan nanchang pemangah, enti nuan nanchang pengampunan nya ba nuan aja, okay, laban nuan enda nemu ka kini penunga nuan. Laban semua utai nya enda nuan bebelama. Kapa ku ngampun ke iya? Lalu nuan mangah, lalu nuan meri jaku ngagai iya, Kapa aku ngampun ke nuan tu laban nuan tu udah begetu baka nya. Alai meh nuan. Aku ngampun ke nuan tang aku enggai meda gamal nuan agi. Ok, pengampunan bisi syarat. Nama Jesus bisi baka nya? Nadai. Ok. Nyadi ditu kita ulih meratika menyadi dalam Kristus, iya ke nadai Tuhan pengampunan iya nya besyarat. Mereti kitai. Jaku Tuhan tu enti iya madah nuan atau enda ngampun, reti nya dalam jaku iya nya, iya nya Jesus tadi betul, John bab satu ayat satu. Aku selalu ngena ayat tu. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah firman itu sendiri. Allah Taala nya jaku. Enti jaku nya udah madah negu ati nuan runding nuan, Enda tau enda ngampun ke orang nya. Eh Tuhan iya salah iya. Iya enchuri utai aku iya. Ampun ke orang nya. Nyadi ditu ukai ketegal nuan manah tauka nuan betul tauka nuan enda betul. Ba konsep tu, ba seksyen tu, ba bahagian tu iya nya awak ke pengawa Allah Taala nyadi ba pengidup nuan lalu enda tau enda dibubuh nuan ngagai orang bukai. Nya iya kaban. Ukai nentuka tua salah tepun enda. Enti baka aku, enti aku betul pen aku minta ampun menyadi. Laban aku enggai enda madah te begitu, enti nuan bekenya negi tu nyadi menyadi minta ampun ku. Tang enti aku salah, aku minta ampun mega. Ukai reti iya kitai betul lalu kitai minta ampun kitai alah. Ukai reti iya kitai minta ampun belama-lama iya ngagai orang bukai deh. Laban nya sigi sikap Roh Kudus. Okay. Reti nya tadi kitai bisi ngembuan Allah Taala. Secara tidak langsung kitai tu tadi orang ti baruh ati. Ukai digaga diri empu menyadi dalam Kristus. Tang Roh Kudus udah mubuhka utai ke deka Allah Taala ba dalam pengidup nuan enggau aku. Kingat, lebuh nuan ngembuan prinsip Tuhan pasal pengampun tu, pasal ampun ke meh tu, nyamai nuan madah ngagai orang bukai laban nuan dah nemu bekeni gaya utai tu bekereja. Tang ukai reti nya tadi tuan ngena pemandai tuan musin ke jaku Allah Taala nya tadi, musin ke jaku jaku Tuhan nya tadi nyu nyadi ke uhh nyu nyadi ke tauka tua ba ambi ulih nya tadi ba ba jaku Tuhan nya suak tuan ngagai orang bukai nyu ngena kefahaman tuan empu enda enda no no no. Laban penemu pengelandik semina diberi Roh Kudus ukai datai ari nuan ukai datai ari aku. Reti kitai. Puji Tuhan. Panjai cherita ba. Selentang nya menyadi dalam Kristus ngambi kitai nemu lebuh kitai nitihka jaku iya reti nya Roh Kudus udah bekereja ba dalam pengidup kitai. Kitai udah nerima jaku ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Nya meh tu ulih ngampun ke orang bukai laban tu udah nerima jaku iya. Aku enda tau nak nitihka iya. Aku enda tau nak nyangkal diri empu. Aku enda tau nak ngema regang diri empu. Aku enda enda tau berunding ke diri empu. Nuan berunding ke diri empu, nuan selfish, mementingkan diri empu. Nya meh jaku Tuhan tu begetu menyadi. Iya betentangan. Enti jaku nya madah anang bula, anang betenah ke orang, anang besaksi bula, anang begendang ke nama Tuhan kitai ulih meratika nya ba pengawa Moses niki Gunung Sinai. Anang tu anang nya. Reti nya di dalam jaku iya nya nadai utai nya. Enti ku madah enti ku enti ku madah anang bula reti nya pemula nadai ba aku. Nya ku madah anang bula. Mereti kitai nya prinsip iya. Enti aku madah aku meri nuan kuasa ngerai ke orang ngemuru antu reti nya tadi nuan atau enda ngereja nya. Ke nya tadi. Tang ti dipulai ketua baru deh. Begitu iya. Lapa nuan enggai deh. Kitai udah diberi kuasa, udah beri tu, udah beri nya. Tentu nuan deka ngereja ke sesuatu sekurang-kurang iya kitai share firman Tuhan. Ke nya reti nya tadi ku aku. Amen. Tusah ka diputar ku utai bansa tu laban tu dalam. Kadang-kadang utai nya ditemu aku lebuh aku madah ngagai kita. Lebuh aku mansut ke nya tadi jaku ku enda tau enda nyemetak ami kitai iya ke ninga jaku tu tadi uhh mereti ke nya ku aku tu tadi. Aku enggai aku ja nemu ke nya iya. Nya kadang-kadang ku ka tu tusah ku nyebut ke dalam nya tadi laban aku enda tau enda alu terus-terus madah aku aku enda ulih delay enti nitih ke enti baka kita mereti ka aku jaku aku bisi laju mimit laju majak laju reti utai nya majak di transfer ari atas ke baruh ke nya dibubuh dibubuh ngagai aku letu enda jampat aku ngai ke aku uhh nyuna teringat ke nya lagi ke nya iya tu utai ke didasai ka aku meh laban jaku Tuhan tu sekali pia sekali pia. Sekali lebuh kitai berandau pasal bukai lalu masuk ai baka nya ba runding kitai. Aku suah baka nya. Ok nya utai ke dasai ka aku lebuh aku uhh share jaku Tuhan ngagai orang bukai ok. Ampun ke meh. Ya nemu satu ampun ke meh. Enti kitai meratika ba dua bansa Israel ba tujuh ayat 14 tadi dia kitai ulih meratika iya nya ngemaruhka diri sereta besampi enggau ngelekaka jalai sida ke jai. Nemu satu, ditu bisi ti iti menyadi dalam Kristus iya nya ngemaruhka diri nemu satu, nemu dua besampi, nemu tiga ngelekaka jalai ti jai. Ok. Nyadi dalam Kristus kitai enda ulih ngemaruhka diri sereta besampi tauka ngelekaka jalai kitai ti jai enti Roh Kudus enda negu pengidup kitai. Reti kitai. Ok. Iya enda tau nak negu pengidup nuan baru nuan aktif. Nya alai sebedau iya negu pengidup nuan uhh nuan enda tau nak ngaga pemutus runding dulu. Ok. Aku ka nitihka Roh Kudus. Lalu dia persetujuan iya nyadi. Lalu dia semaya Tuhan deka nyadi. Taja pan semaya nya udah diberi tang dikena nuan ngambi iya, nuan enda tau enda ngaga persetujuan. Okay, persetujuan udah nya tadi uhh udah tembu semua agreement nya tadi terus ngerejaka pengawa nitihka utai ke dipadahka Tuhan kitai tu tadi. Ke nya iya menyadi dalam Kristus. Okay, nyadi bisi persetujuan kitai enggau Tuhan. Nyadi ti tu mereti ke tu lebih dalam iya nya jaku Tuhan tu iya nya kuasa. Nya mih iya madah ampun ke mih. Laban enti nuan ngampun ke iya, aku ngampun ke nuan. Lalu tua ulih begulai. Tang enti nuan enda ngampun ke iya, aku suah udah madah ngagai nuan. Aku tu mih Roh Kudus ti madah ti nego ati enggau runding nuan. Enda ga nuan ngampun ke iya reti nya tua enda ulih begulai. Laban aku orang ti pengampun. Aku orang ti ngakim ke nya reti iya tadi. Nya alai jaku Tuhan ti disebut ngagai nuan enggau aku iya ke diatu iya nya endang kuasa Roh Kudus. Mereti kitai. Laban kitai tu nyadi dalam Kristus iya nya kitai tu bekuasa mega. Dini enda ku madah bekuasa mega laban kuasa pengampunan nya dibubuh ngagai kitai nyadi kitai tu orang ke dikena. Okay. Kuasa nya bisi ba dalam nuan enggau aku. Nuan pan orang bekuasa mega lalu ngampunka orang bukai nitihka iring Roh Kudus. Enti nuan enda ngampunka orang bukai, tu nyadika pintu Sitan dikena ngelaban nuan empu. Laban nuan dah nyerahka diri empu ngagai Sitan. Ke nya reti iya. Aku Roh Kudus madahka nuan, ampun ke orang bukai, tang nuan enda ninga utai ku aku. Nuan ninga, tang nuan enda peduli nama utai ku aku. Nyadi dalam Kristus, kingat, lebuh nuan ngelepas pengampunan ngagai orang bukai, Allah Taala mega ngelepaska pengampunan ngagai pengidup nuan. Nemu dua nya tadi iya nya ngampun sereta ngeraika menua sida. Dalam tu tadi kita ulih meratika. Nyadi ditu kita ulih meratika nya iya nya ngerai ke nuan empu. Ngampun ngagai orang bukai. Reti tu tadi iya nya nemu dua ngampun sereta ngeraika menua sida. Amen. Nuan bisi pengampun, nuan ngampun ke orang bukai. Nuan pun deka gerai, orang bukai pan deka gerai mega. Nyadi, jaku Jesus nya reti iya semaya. Amen. Nyadi enti tu meratika ba Matthew bab enam ayat 14 datai ke 15 dia bisi madah laban enti kita ngampun orang ke salah enggau kita, Apai kita ti di serega deka mega ngampun penyalah kita. Tu utai ku aku tadi. Tang enti kita enggai ngampun orang ke salah enggau kita, Apai kita pen enggai mega ngampun penyalah kita. Ah udah dipadah ka aku tadi. Amen. Nya ba Matthew bab enam bab 14 ayat 15. Nyadi enti tu mereti ke ba Luke bab 11 ayat 4, ampun kami dosa kami, laban kami ke ngampun orang ke salah ngelaban kami, lalu anang mai kami ngagai penguji. Jaku ti sempurna ti pansut ari Allah Taala lebuh maya iya ngajar bala nembiak iya pasal besampi. Agi ingat kitai, Apai di serega, kudus mih nama nuan, tu tu tu, ku iya. Nyadi pelaba ka aku utai nya selalu didinga kitai. Okay. Belemati meh siang enggau malam. Asal utai nya jaku Tuhan, belemati ke meh siang enggau malam. Jadi enti tuan merati ke ba Kolose bab 3 ayat 13, sabar enggau pangan diri lalu ampun pangan diri. Enti kita bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri, baka Tuhan ke udah ngampun kita, baka nya mega kita ngampun pangan diri. Menyadi dalam Kristus, jaku Tuhan ke dipadahka aku tu iya nya semua pasal pengampun. Jadi enti tu merati ke ba uhh satu John bab satu ayat semilan dia iya madah enti kitai ngaku dosa kitai iya endang tau dikarap sereta lurus lalu iya deka ngampun kitai ari dosa kitai lalu nuchi kitai ari semua penyai. Tu pasal ampun. Ngampun ku orang reti iya nuan ngampun ke nuan empu. Nama kebuah? Udah bisi ba dalam rujukan jaku Tuhan tadi. Nuan ngelepas pengampunan, pengampunan deka datai ngagai nuan. Nama-nama terikat nuan ba dunya, terikat ba serega. Nuan ngai nulung orang, ukai Tuhan ngai nulung nuan. Laban nuan ngai ngelepas ke utai nya. Laban semua utai udah disedia ke nya meh maya pemati iya, iya udah madah semua udah tembu. Semua utai disemaya ke aku nya udah diberi ku magang. Nyadi diatu tinggal ngagai kitai aja. Nya meh menyadi dalam Kristus. Mayuh orang ka meremeh-temehkan jaku Tuhan tu tadi pasal ampun ke meh tu. Nuan enda nemu berapa besai pangka iya ba pengidup orang bukai. Nuan enda nemu. Lalu berapa besai pangka ke jaku ampun ke meh tu ba pengidup nuan. Lebuh nuan ngai ngampun ke orang, nuan ukai semina mangka ke diri empu ba tiang. Mangkung pala diri empu sereta ngambi bara api arang engkah ba pala diri empu. Ukai semina nuan aja kena. Orang bukai pun kena. Nama kebuah? Laban lebuh pengampunan nya nadai ba nuan tauka nuan ngena chara pengampunan nuan empu, nuan dia udah salah lalu orang nya pan ditinggang penusah, ditinggang penakut laban iya udah salah tang nuan enda ngampun iya. Nyadi penyalah iya nya, iya nya bisi penakut. Penyalah tu bisi penakut. Dalam Tuhan nadai penakut semina kasih sayau. Penakut iya nya tadi nyu makin mayuh makin mayuh. Udah nya tadi nyu ngelaban orang nya empu. Tusah amat aku minta ampun ngagai iya. Betul aku salah tang ina ngampun ka aku. Nyadi nuan ninggal ka tuge nuan empu ba iya. Reti nya nuan nanam benih ba iya. Benih nadai pengampunan ke nya reti iya. Ujung-ujung orang nya ulih nyadi utai bukai. Iya ulih nyadi utai bukai. Iya ulih nganu orang baru. Iya ulih nama nya ngereja ke pengawa ti enda manah. Pia mega iya nyuna ngampun ke orang bukai deh. Contoh iya aku berapa kali minta ampun enda diampun ke orang bukai diatu kapa ku ngampun ke orang. Uji kitai mereti au leka jaku kitai tu iya nya benih. Benih. Leka jaku Tuhan nya sebenar iya mah disebut nuan tu iya nya benih ti enda tau nak ditanamka ngagai orang bukai. Enti nuan bebuah, buah nuan enda tau nak diberi ngagai orang bukai. Ke nya reti iya tadi. Amen. Ya Tuhan merekatka kitai. Aku pechaya kitai semua tu ukai orang biasa. Kingatka, kingatka sapa diri empu. Kingatka identiti kitai, autoriti kitai kingatka. Selalu belematika nya siang enggau malam. Selain ari keselamatan jiwa. Keselamatan mensia reti nya. Nuan pen ulih enti aku ulih. Kingat. Anak enda ngambi masa besampi. Anak enda ngambi masa berpuasa. Lebuh nuan nyemak ke diri empu ngagai Tuhan, kingat sida deka nyerang nuan. Sida deka melit nuan. Tang nuan enda tau nak kering. Enda tau enda kering. Awak api Roh Kudus nuan mau terus ngereja ke pengawa Tuhan. Lalu nya baru nuan meda pengawa ajih ti datai ari Roh Kudus. Amen. Tuhan merekatka kitai. Shalom betemu baru.